fick just parlis min, mi parlis unu poenton de mia vivo. Mi ne scias. Mi bezonus tion je la fino, je la ŝtuparo, verŝajne tiu unu poento estus necesa por travivi, kaj vi just fikis min. Dankon. Yes. Ne dankinde. Do mi kaj Turn 6 protektos la maldekstra flanko ĝis tro multe da zombioj venos, kaj tiam ni iros al la dekstra. Yes. Yes. Sed ne pafu ĉi tiujn eksplodulojn ĉi tie. Bone. Eksplodilojn. Unue nur al la zombioj sen eksplodi ĝin. Ĉar ni bezonas ĝin por poste. Puŝu la okulojn. Wow. Ne al mi. Mi estas for. Kaj tankulo venas de la maldekstra flanko, mi nun ĵetas brubombon, li estas bruligita. Mhm. Tie ankaŭ estas saltulo. Li jam mortis? Oh, fek, kio okazas al la tankulo, kiel li ne estas bruligita? Kaj nun li estas. Eble estas alia. Oh, fek, tio eblas. Okej, li mortis. Kaj mi nun ĵetas brubombon. Kaj do ĉiuj brubomboj estas uzitaj de ĉi tiu flanko. Nun mi ĵetas la aliajn sonbombojn. Saltulo estas sur la muro. Kaj mortigita. Ege bone, mi iras nun al la dekstra flanko. Jen Tankulo. Mi bruligos lin. Tie. Fek! Ah! Ĉar li iris tra la akvo, tial li ne brulas. Ah, mi eĉ ne scias, ke tio eblas. Nek mi. Okej. Ah, fek! Langulo! Langulo! Helpu min! Estas du! Fakte du languloj. Je la maldekstra estas alia langulo. Jes. Revenu dekstre nun, bonvole. Ege, bone. Mi venaĉas. Tankulo je la maldekstra? Ege, bone. Mi ne havas brubombon, ĉu vi? Ne, mi prenos. Oh, fek. Kie li esas? Ah, coach. Vi esas... Oh! Tiel komencanta. Mi dat, tuzi! Ah, bone. Li brulas? Bone. Ok, do mi nun komencas meti la aliajn bombojn proksime al la muro kie estos truo. Ah, smoker! Fek! Fek! Ah, li port... Mi estes... Kie vi estes? Mi estes sur la muro. Oh, bon chance mi metes tiun bonbon tie. Ĉu vi vidis kion mi faris? Yes. Ok, ni iru... Kie Ivelia nun estas? Yes, iru al la bonboj... al la du machine papiloj ĉi tie. Kiuj protektas la truon en la muro. Pusulo je? Ah, ni havas tempon nun. Dankon. Dankulo. Ja.
estas l'angulo malantaŭ mi ĉe la ŝtuparo. Ah, bone, li estas mortigita. Oh, fek! Mi faris ambo! Nu, bone. Ok, ni preskaŭ eluzis niajn bombojn, do ni devas esti preta por batali. Lia tankulo estas. Oh, fek. Ouch. Fek, du tankoj. Ok, komencu idi al la ŝtuparo, ĉar mi ne plu povas protekti tion. Momenton, ankoraŭ. Ah, fek. Iru al la ŝtuparo, homaĉoj. Oh, fek. Oh, fek! Kazachis! Ah! Oh! Yeah, mi credes ke poste eble ni devas ludi the Game of Thrones mapo, ĉar ĉi tio kompreneble estas rompita. Tro facila ĉi tie. Yeah, tro facila. Ĉu vi volas helpi min? Mi ŝatus helpi vin. Mi volas helpi. Mi nun kuŝas sur la tero. Nu, tro malfrue. Do. Code 6, wie der was helpi iun? Ah, tro mal fru. Mi volas helpi mi ne povas. Okay, bone. Mi volas helpi sed decidis ne. Helpi... ne. Hey, mi ancora vivas.